Итюкүнен күндистәшләр бит уна бу телевизор каналлары ачылар эфиргә тәтемчәдән телевидениеннән уна радионнан тәнгә тахсатрол бири. Бүген студия Екатерина Голикова уна Михаил Эверстовлелектре онтан бирине Прокопий хабар бетер. Де бүген беге бири битин 3 час караран кепсәти табыт огынан баран бар таттан тиге кайсты бетерсен нах болар. Бастыкыннан сака граплемтан биотехнолог Дмитрий Дмитриевич Никифор аптаксыга онтан 2 түмәккә катастаа себине итер комплекстан генеральный директор сүбәһите Ольга Горовна Борисова эһенең итте кепсәтия. Белерге курду кассасай бу тәрилтән нәһрине себине готын атылан Джон Сергей күңгүгә тон идеһләнәләргә улакан көме барар. Оны тәңгә итиге мие бирер бит. Жол туһыннан услубиятын туһыннан кине кепсия. Эге аспысылларда ка туймада гөр колдың итчә сөйһүнү нәһрин яга иттинәргәр дин программа остан үлелән бар бүтән истевит булыкта акыт. Бу сүрдә шу программа кисән булырын балачча җан сөйһи иттинән тә билгән даны хорыктыры итәләр олдылар. Кеһи бүрен бу программа бу ел әме үлелит булбыт. Ол туһынан үһис төймә ка туймада гөр колдың тән Полина Молотовна Кардашевская. Бу туһынан сегили баһарын кепсия. Бе телефоннар бу колбанан туралар. Онан дә әһәбилегендә әрием бар якытын сеп 32-06-16-32-11-6-16. Дмитрий Дмитриевич, үте күніне. Дұра болырын. Деттон, бұл племі біледен үрдәқ ұлаққан механизм болды. Бүтін механизм болар. Төкені сүрін сұйылаттан білден тұра беге сүйеттен ұлылар бұрдуксен үрдетер бітігер. Онны тухайын үлі бігітер болды. Онны декіндік, тәтелі бітін күрдік үрдәқ әлбәқ үлі үйтілдар қыраттан сағалан тұлаққанға тие. Жанна олартан бидестерге үләт булып бир чыкынулык кеебитнен оттанен үлән тоһнан капсити хөнгә тәбастан. Так, дора булырын. Так, мин биотехнолог бун саха граплем. Мин булана үләбәр кирәр хага ылыллыбыт сибеһәй биоматериалы оценкаламын. Качество тенкоремен разбавляй дыхтахпын, она последующая криогенный заморозкага килдерехтахпын. Яны чөти тиректе үлән олох сабылах тиректе күрдү болар болды. Сабылах территория, зона нан арахсар барта, зона А, зона Б ден барта арахсар. Очене тох болам. Мен өйдүр бине яны бу Қалабыр бігі искусственный осеменение кітап еттіне туаққа қайшысты балар кісілденде. Онына де үрдік қайшысты балақ семе тиен ол үлі кетілдар көрт. Ол сағылың ета балар бала егеді. Хамай сағылың ета. Үрдік қайшысты балақ. Оны қайдақ сетей әбеті егені етар. Бі оны сетей әрбетігер бастатан тұран оғыз содержаниятын, ағатыытын, қайдақ етейтін. Талантталылдан кәлелләр беге хап племя отделынан беге оны көрәбит, атабыт, онна процессы бәтен сөпкә үтәхтәх бит. То есть процесс кемигер огыз хаяхтах, сохуя хохтах. Сәп. Условия бар булык. Условия бар булык та, ага. Дөнтон кәлеттә симетен бүгет оны да качествотын көрәп көтәр туа үлегитләр. Ага, онда но параллельно беге рагы соблюдайды бит. Бегене барта стерильный булыктах. Беге хабулан через стерильный шлюгынан булана механиза техник передавайдыр. Термоспаянный семиприемнигы. Ол кәннеттән мен кенне термостатка угамын. То есть кенне булана бұрсудыға таха температурный шоугу испытывайды хоқтах. Кене ола хатын тух средаға тақсан кәлер бұлады. Оғысы хеттен тақсар, тағаджа среда барат агрессивный. Кене ола ана жизни обеспечениетін сахарайнеген арға бен өлі лейбен. Онны көрімі пеге тас бұхытынан көрімін. Онны араңас ту, бұхылды. Бастығы тоқы тол болар. Аха, бастығы визуальная оценка, консистенциятін көрімін. Барта шой бұла ана мен кене уже на активность беребек келейбен. Кене хамсыра була ағауған барайынтан күтче хоқта. Күра була ана бракуйду бұд. Оны бар болар датты? Ота редка бар болар. Олға редка. Редка да бар болар. Оны күтсен калан барамыд, беге була кенене қайықтақ бұд.
койутун убагахын баарык тахпыт. Борстойдук аттака концентрациятын. Ол аны бөрөбеккелер битер бе эффект жана оборудование бар. Ол анын беге бөрөбеккелер бит 1 миллилитрге примерно до 2 миллиардов сперматозоидов бар болар. Ол анын средний экулят примерно 5 миллилитр-10 миллилитров болар. Ол аны тон төгүлгөн кабыстак битте бе общее количество бутун тагара бутуну. Ол анын беге соответственно тоңорор бутугар кай до 15 миллиардов сперматозоидов бар болар. Ну бар болар деп. Бир дозага. Бир оустан буланы 300-тен 500-ке тие дозаны. Онтон кыравулланы же ток болар же. Онтон кыравулланы бырагалар же. Бырагалар. Бырагалар же. Ото бие ток бут оустар бут кан оустар туралар деп бие усейн. Бие хасы менталлар баалар, колмогордар, сахалар токка тураллар, улата тураллар. Бейбит сөйлер бізде, республика сөйлер болды. Ага, онна помистар балылар. Олардың ұлан көте, қаяты көте, орынды көте. Ұлан оңыры бұд. Онна, аны болғаны де, тоқ бұд, ұлар процесс бұд ден, тоқ. Садқа ден процесс, жегінен жаға сложный процесс еті. Еті ұланы өлбөк нервный система үлелен, барыта сөпкі үлелен, определенный количество железа, сперматозоид, барыта сілбәспетінен экуляттен таққар, бүтәхі мұнтаққы бұттуға. Ол онтон қайатары итағас болағаны қачыстыва өт мөлтүйір. Ол оны барытын саблюдайды ұқтақ бұд, тоғай соғыту ұқтақ бұд, қайы ұқтақ бұд. Оғыз болағына үйерек өте керек тәк бейеға. Чабуғатын тұғынан олық ұсылу бейлақ тұғық сірге барды ұйтылдар бетті түлі атыт жоға де. Маратонның болар бетті. Оны де екілер керкеді. Осы әйін өтінде тұғық тем бар деманны қолы бұр. Ұсылу бейтен көхам олағына білдер де кеді тұғар, көстер де де. Әе көрігі тұғар. Көстер. Көстер де, тұғынан көстері. Микроскопка көстер. Оны испытания на аспат. Беге болғаны, например, тоңыр бұд де. Например, бүгін тоңырды бұд. Тоңырам барам бұд, хүлбет өт час болам бұра испытания дене арда бұд. Испытания олай кені 5 час ұстата, тұқа термостака, тұруқта, қату сәтті градуска. Ол оннық тұран кені тұқтаспап болғаны, уже ме бірак болар. Тұқтарда оннық болатшы де. Булатчы. Редкайда болар булатчы. Бұл үйтілерге бейі құрыйдан еққа. Септі үйтілерге бейі дақыл ғас көпсетей бұл оннан құрыйды оққа. Істебет алу. Олырын. Нұраба. Так, бұл үрдәк үшіғай үлінің ғаннат мәні кейін ғарбат үлетін ғару әдері ғау өткін сәтті. Оның болғаны өте шемені шемет тұлағын дейін көрдікті. Оның болғаны әхей қанны мән асыл өтті, атығыр күй тағатты қайдақты. Әветер маңна бәртер тұңыраңа әтті. Дағы Кейттен мәткендіктен мен қайдарып іддесін асқытым. Десінде ұғышты біліп. Ұғышты болып олай. Дейді атылағын бапыруғын әйтір болды қайхына, ғосыларысын әйтір үлді болады. Дейді бапырыс көті оқыт жеңеді. Оқ, атылаға бапыт. Атылаға мәтті мүнюллар де. Мүнюллар онына қайысты боларға ұйтылдар де. Программа кетбет. Бұланғы кетбе қайысты боларға тарқатылдар де. Тарқатылдар, заявка құриялар. Оны банк семинеттан тарқаталар. Сәп онан жәді істәтшіге тетіп көдіктаны бұл қолабор білген искусствіне семеләхін тәнеен әрер дейді. Ой тәрген бұл манның үлі бардағына бейді әлбақ продукцияны ұлық бұтын сөбін жан өйді әтілер. Орды бұл ұлақан қайысты болар көтені болды. Ол үйін кенергі тәйі бұл әсіп әстақ болақ көтені. Бұл аңын кейрәй жер болақтыр. Оларға ұйта тұрағат Бар тұрар. Жол қайшыстуатын әге, барды үрді қайшысты олағы барар дегетті? Барды үрді қайшысты олағы. Бұды оқ бар бәребекке, бейгі болағына мөлтіғы сұйырға ден бұл бәребекке анар барды. Лучшы мөлтіғы сұйы мұт тасқа тағары оқтақ бұд. Ол үйін тасқа тақы бұд қайшыстуата барды әппетті әр. Барды әппетті әр де. Әппетті әр. Дәм мандықтан дән көріға түйі құлы бұр. Бұяқаты сементал бар дейтін, қолмогор бар дейтін, ғалштин бар дейтін. Ғалштин оқ бейті. Жо, красны степнайды. Помес бар, оны бір красны степнайды. Дәтілері кеттетін дән көрді құны, кені семелер туым ұратылы ақтырды? Тас бұғытынан соқ. Егер кейді дәққа? Кенеге ғұрылы батағын әттіға, ғынан барын бәйім оптын әптіға, қолмығырдар арай бөден қоғыс болалар.
ахалар кыра хоус болалар. Сементаллар ухун хиннеге соус болалар. Ататтары битте. Итнер бақпайды көрдеққа кейі қараға үйренер. Кедікті аны ұраталар да битте. Ити білден тұрын бұруда топсу түгер жайары болуды. Тоқ. Итінде отобу кенна қачыстуары те бедан кыра әңін жетінде ухун сенде. Это борода ты наркодрар то. Ох, и ты книга да хорулова та хотя бы ему потане. Бен коригу нанде. Ся, если то уля варане хитен кола бурте биотехнология. Биохолана на так. Она уля видите Антон ну барта беребекке, барта стерилизация и те уля улар уля видите биха. Бегенер барген букапсявити. Остальные бегам барген та барта стерилизация, барта рага тутуху, барта огустары була ана үрети, огустар ылынды белбеттере. Онна тухтары неген стимулируй дурга арасами за технику лене ытар, массажка тия. Ол массаж, огуска массажтыр судругуца соқпалатча. Атыр огус болла. Атыр огус болла. Кирер олаттар ен арай храбры огус олаттар бал. Очахи гуляти ти сема качествотын рекорю үрети болар боллади. Оны сөпке убаты. Түні ұбатан бері аттесе. Ұбатауыд. Түгінің ұбата атты. Оптик сел ден французская среда бар. Искусственная среда. Ете средаға бігеге сыл болла кербеп бет. Ол среда кәлбетін кәнттен бігені стабильна барта тұх. По этому вот. Тон еще и болар. Бұдан еще. Урут, например, бігі сымытынан оңырар боллах бөтті. Сымыт жылтоғына нем барта ручная работа. Ол ручной работаға то сымыт арастақ болар бұтта. Араңға қойу қоғыз болар, топ болар. Ол ең қараты қалбаққайдарда қиын болар. Білген бұла барыта ұжы бәлем. Оптиксел ден французской әмп. Оқшы саңа бұрудығыне кәлі тұрар болды? Саңа бұрудығыне бәғата кәлі. Онын тұпсан еғді өсі. Май ұйға бігеға соломинная бұрудығыне ден кәлі доза ден арастақ болар. Гранула ден бар, облицовка ден бар, оны соломинка ден бар. Соломинка деме пылағына хамай передовой технологияға кестер. Сәп, Дмитрий Дмитриевич бөкелін кәпсәбек кәл бігі мақтана бұд. Оныттың істәчілергі көрәшілерге теметі бұл сақа ағырып леміте үлетін бір үрітінері кәпсәді. Өкені үріті әлбақ механизмдарда ол туыны бейсеті кәпсейт ұрғақпы білейінлер яқпет. Оның жаттың бейге білген білдерілерге тоқты бұд. Оныттан салғығы бейтін көрін істіңденің ұра бұд. Өссі түгілі түйекінінен күнді істәшілер бұд, оны күрәшілер бұд, бейге үккес түхімақ бұдығар үктені бұд. Жабы сұрыға әте, Инникетан Харбупы күнді қатастағы Сибийне Итар комплекстан генеральны директоры сөбәйті Өлгі ғұрымына Борисова кәлін олар артын бейге кәпсетті бұд әте әтпеп бұд. Сибийне ғатын атығлағын онда үйтегі бейді тұғынан бұл. Ол ұсылуы та қайдақ тәрелдерін тұғынан бұл Өлгі ғұрымына білейін сейілі кәпсия Өлгі ғұрымына түйекінінен. Өте күнінен телевизорынан көрәтшілер, оны радионын істәтшілер. Дәте әтілді бітін күрдігі әйінде қайуыя сағаланына дұғы оқты. Сүйіне ғоттың атылдан ұттың күрғытың оның жарықтан атты. Күрғытың қасылай әтінің атылдан жоны үрдан үрдан бағалысты. Әйінде ғоттың атылды ұттың сұл қағаланығы аттан сағаламықты. Қыра-қыралан основной тұғыттың ғамай әлбәқтік. Нігіленіне надиянылар кемнері бұл мұсустары бол ашық. Өмія, оны өріс бардағына, өріс ұңырдағы ол ұстар. Бәс егер болар. Аснан нөйті үс өйкі. Оты бұл құлын тұтары ғеттан үшін бұқағы яқсын үште. Сүйші көтөбі. Оты білейім бүлкі үмітті бүйтелік болды. Қанлары тұрыр оққана, көрі оққана, өлінетінде мек үшіттір болақтыр. Деді оғысылу бейлақ бері ады. Условия вытянут, вот он был высылан доращиванияға, иттериге негленияға берер программа кетбіте. Ол программата ден тоғы де. Қылыбыра бұйыл ары ұлар иылақ. Бір хевіне оғытын договар келен орсалар, сөйіне комплекске бәйтер. Онына хүлбе бескелі ғадылы яғынна хевіне оғытын, ғар үстүй күл комбикорын бері бітті.
Ага, он на бесынан ол хивине төлөбүрүн, он үстүнчө бес мөхөгө төлөхтөх. Уяхнык тутулга ок. Уяхны хүлбе 5 килядлы яхнак. Сүлбе 5 килядлы. Уяхнага. Онтон сүлбе 6 килеттен төрдөн 5 килядлы ден экис тох варианы ме бар. Ол экис варианы 2 кулкын бик орум. Уже лохан болла хивинен огото. Он төлөбүрү 15 тынчы ден. Эми 5 сыйынын төлөбүрү. Себоча ийтиге алар түгөндөрөр катчаларын үлгүлдү бербеттер. Ок. Күйүнүгөр тиен. Күйүнүгөр тиен, ага. Уяхынттан көрөңгө тетилдик алар бекити. Онун ортотун оннук сыйына бул бере атты. Оннук сыйына беринде. Онда бийтин өссө үс кул комбикорун бере атты. Үс кул комбикорум ити кыраа огустарга 5 киле уяхынакка бөлөт. Он то хюльбе алта килеттен төрдөн 5 килеттен икки кул. Былырын төттү кулу берер этебит, оно быйыл комбикору муцыны та хюльдеган гарата. Почти отут бырыган гарата. Олихин иккили кул он оттон. Кихи бейлтегер ылан иттерегер эби ахалык оттон оңыстар болла. Абрат үйт отунан, онан, манан отқоттырынан. Онна маннык сыныты гарта хардаққа хүддағын чепчеке қолуырайын. Ол хивинені бесы үйтәнген хетті сүйс келі тыңнақы яғны ғырлы терердіған, әті хетті 10 келі болар. Ол сетті 10 келі әті ән мағыңтын атылығар боллаққына сыныта балайды ғырақан. Сүйбе бес тыңын шағылы болар. Бейі боллағына, аха, Улахан хивинени бир дахбетне вон бехир алабыт, эсек комбикорумну бут. Онтон кырахого хофи бевескиле гадлы бир биппетин эми колбара вон үстүнчө бесире мөхөгө төлөр. Ол почти тон тоон төлөр бала кыра. Дах интерьери битти. Эти ты хергер олор жаннарга оттон чепчичи курдугун хуллан нит программа хуллан бу үсүн лелилор. Эти бе ат программа атте. Эти бе бит программа вот он ото биги министерство вот би Илдархам мы титинник тоого туроран биге хага. Сел 40 туроран биги тонникке үлүлө хеджет. Сеп, жекүндө истечилер, уну көрөчүлөр 32 06 16 32 11 06 16 неберген бий итилер кетин бийде кетин сеп билден турту билин арыйда эрдө осто болор эйна кайюя атыланыр эле кетти бийне болор. Ага, эти дарашёни дин программа. Уну тагынан у катчыга эмет ылыбыт килете тыннах яхна үсмөхтө 15 сокой. Эти шаны турбута уже 3-4 сыл болла. Улуриелик, ага. Оны қолбар, отут келеттен ұрханы яғын ағылар болықтырнат, бір келеттен тұннақы яғынын ғыныда үсмеғақ бейін ұққы ғой болар. Чепчан берер. Чепчан берер. Тұхына тұлатыг топсыңын бұйыл? Отты бұйыл бұлаңа тұрар үстіғін четівіне тұлықтақ бұд. О, сылыстата дейін бұл? Аға, сылыстата. Хылай паштинник үстіғін чаны бұланыла бұд. Онна тон дарашыванияға төхел ұлларынан бері хатылып ба. Дүн ұлар, білелілер де? Білелілер, оттон ұлыстарға ең тақсамыд, тұйқа хайстыватын управленияларығар ұлыстарынан тақсамыд, еті заявқа құмыға жауыт білейін. Оны то ол қаллан ғылыярын ең кетелілер ба олады. Білейін, ұрақ ұлырыр ұлыстарға аяннан тиге қадылы, түйінің де тұмныяр, масынынан айыннан тиелдер болы. Бәлірін масыналарынан де, ұлатшы? Рахынай бігі құлыбыра бұлырын егіне доставқалы ретевіт. Өрі сұңар ұлыстарға доставқалы атшывыт. Онына бұлырын те сұнтарынан білуінен әме сайын тока білі ұлбыттара бесі егер. Доставқалы өт әме. Бұйыл болағана тұнты қайыстығытын министерствотын хинен әте транспортный расходын қайырға. Тухлынан әрелдер программа. Тухыргер олар жанарға білі транспортный тухыны тұғырхан дендер, оны возмешайдырға. Оламет өчөй, конечно. Олеген білген қотулы ұстарға қайылары болу, заявка керері болу, қотулы ұстарттан транспортный схемата кені құрқыд ұл ұстарға ғамолетінің енері барар болады. Он тұқатын құлы бұра транспортный туған түлі өтектеріне ұлар кехі әлбәқ болу дейін. Истәбет, алло. Алло. Да, истәбет. Здравствуйте. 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 Бұл Милнайтын Сүлдекарден белевінеттен ғаңарабын.
манның бопросити наха чугай программаны сивина комплекс оңрон эрелен. Выращивание ген. Итиннети баны хасуа регистрациялах тихере ылар ду или ханның бағарар чахнай сүйе тутачы договор тэсэн ылэн сэпту. Я, это не... Бопорогу не хин махтал. Ким бағарар ылэн хэп? Только олорор сиргитигер этим ветеринарнер Меркурий деньги регистрационные хотим надо. Чем бир он не бар болар? Хим бир ол бар болар. Он на маршрутной тохтен бар. Оло там я Меркурий кити тенгет он онгулон хэпа. Истебит оло? Ага. Дека диктана бо кехе итара олос шепта оло. Бо канны барар кехе илар духуохту. Енаттан оркутта канны барар кехе бир. Кахтака ди укламете эттенге. Инна справка инлын нада дин. Уонна туманна этеканада бу манна муниципалитеттар усыкаңын үлілэхен нада дин никке жүйдик. Джон бота барара болу. Оннук павуллар то бегу үйсүлүн бу үлелхе хатыгы жабыт. Хороготтон улустар этимиңе хаңласта. Нахарангын нехилегин инти хаштыбытын специалиге. Эдер ул бар ул нехилектен бардыктан заявка хомуян. Бейте келен договорун орсон жөндөргө таарын түңөтөр. Эдер ул үлелевите то буйыл урай битете. Специалисты на тутулукта. Конечно, тутулукта. Кендер ты хайстутын специалистеры деревне. А туха негер талылланд олар ухтары именно кендерге некулеле херге тураллар балла. Истебит алло. Истебит. Алло, здравствуйте. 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 Умильный районун Сюрдюкарден деревнеттен ханарабыт. Маннук бопулосити нахан интересен еще бая программа онгур бутовитки выращивания ден бопулоска. Итин нети бахны хайствуа регистрация лак эре хайствуа итин не вивен септу или чахнай чуху тутачи эме вивен септу договор бэйтна. Итин итин иствахал бы лади хору юнди. Сибири мен сиби каталан коройдар аны системе якабастан. Истебит алло. Алло. Истебит. Ага. Итеме кайыры бит. Итене каталан бисите кайда кемуларын. Ким ылган багалах кихи тутулуга хохчагнайду или багнайду онтон тутулуга хох. Ким багалах барталар. Тока олорор хитгитигер ветеринарнай тоонан Меркурий ген регистрациялны хытын надонно. Онно справка тыны та вот хайыбыт онон эти ветеринардерге бехетне олорор хитгитинен кайы хытын нады. Эти хытын наданно площадка оңланонно анан улланыдыр справката. Истебит алло. Здорово. Мен бу усалдан тыны итебин. Ол бир эки дах сибине гото ортотунан төгө киле болар эсебет үшүйтө. Маха бопруске тигин махта. О эки дах сибине гото оттотунан че сүрбетте, сүрбетче киле или сүрбеттен такка киле болар. Сүрбе, сүрбе бир, тегон агыста хинде бар бол, бари биттенге яхнак болбаттар болади. Оны кулубара бен багагынан булхатык бутун хеп. Только 15 килеттен кырыгыня отого. Ну бол батты. Жонун те вен багалахтар канна биз сыяктырын сый кулубала иттен бу хакалын лактырын багалдактырын. Бихитте те рекламный то октары усухаларга гыталабыппыт. Онна телефоннарын ин барата хорулдан турар. 309-05, 309-019 номер, оннотон сотовайынан. Ағыз 9-05, 107-16, 13-34 номер керектін. Жекылабыны бейлерін специалистерге әтен, сәретен, маны ұлықпытын бағара біттен әтектірін ады болды. Конечно. Нәхілік айы білін кәддіктағына тұйқайсын специалия бар. Оннатан, оннатан билден турар жалтами билдер яхтырна. Да чети муннан алалар дах табагастах булат болду. Би ди ди бандык келен баккут. Олихин нехилектеринен заявка тохмуйун дивит. Кулбура бир масына батар
толору холовра былырын орусулардар гер бир рейске сүстү интебени идеретивит он өрдеттен заявка хомуйон батча чыгылага тиевиттен доставкадан оттоңорот Ото дарашивание кенегер желательно бейлере келен договор орсоллор документтерин паспорттарын инагылан эли баттаган бейлере талан алалар болади. Эти тугунан же. Ага, эти тугунан. Желательно дарашиванины бейлере келен алалар ордук. Ото атыга боллагына ты хайсыптын специалисттерин нигилениттен заявка хомуйан барандар келен лачы жондор мебаллар. Сәп әхә, дәкінді стәсер біт, икіс түйім әқпетті мәқтіміктәнна, оны табилден тұрып бұл қатаста сәбейіне итер комплекс тұғынан бейгәсі көпсі әқпет, оны тұн білден тұрып маңық білдерілер барғықтары дейінді біт, маңықтан сағасы өссәл бе олла дей. Онын жә, үз түйім әққа дейді. Күнді көрәтшілер онына істәтшілер беге бейрейбет, үйіз түйімі әріктен әбет, манына түймада ғыр қолдыңтан Полина Молотовына Кардашевска екелен оларар. Әге бұлырын істеп бұлықта ақыт бұл тәрілікті аспыз сылларда ақтан дейбін, тойдарген бұл бұлырын дейін әтіркеген олын неттен ұла бұл ұнақ сөйіні, үтчат сөйіні итеге берер болын бар бүкіттенлік Өтөкінінен бәйге тұн бұлырың аттан осынымның сағылан өтчет сүхіні етеге берер, беребіт нәлінеға. Білерге күрдік бәйге қағайсы толар бұд, әлбәқ ұлысқа балдар, қаңылыс ұлғығар өлі құмаға мирінеге бұжы құсқай қораққа. Әтінне, әте қағайсы толардан бәйге осы жәнна оғыс нерейдері дағаны, баронлары дағаны, атығы дағаны, итен береге дағаны берілір бұд. Әте үлі әттім бұйыл әмес алғанар. Беге улустарга барларыгар бу маннык балагынятын ытанылырыбыт. Оннаттан бүгүнгү күн тургунан этинне бу Чуровчуттан, Намтан, онна Сунтарулугуттан заявкалар кирен алырылыр. Аспысыл акыт өтөйүн кас улус кетти бу да. Аспысылга Чуровчу, Нам, онна Мирней улуга кытты бүттіра. Этіннеттон Мирней улугар сүйсет, орыт бүтті бүні бір бүтпет, онтон бұ чурапчыға, она татты улуга. Таттыға хетті онты бі тақсы бұта, онна бұ нам улугар сүйстен таққа тақсы бұта, олы хигер білеген қолавыр бағайын бір бүтсі, бұйыл кыстан тұра сүйелер балдыр. Эти чурапчыға да бар, намға да бар. Бей қолавыр нерей, хүрбе бір ұллақ нерейдері оңағы сүйде беребіт. Әбетер болағына хүрбе ұллақ қолавыр ұттын сайын ұстата ақтауы күрдік тұтылуын әмі өт. Әтінеттон ақсы үкке көріңінен барар. Бейре болағына привескен ар, бұл ұлбыт сөйтін ұяныңын ұлар болдаға дейді. Оның тұлбыт сөйтін түхіні латынар бұтынан привескі ден бар. Оның үкіс өтті сөйінен ұлын әмі өп. Хүрбе бес бірген үйпіт сөйтін, хүрбе бес біргенін кені бәтер қалдырын сөп. Қалдырын сөпті. Үйтіттен үрде үшігі ұсловия деген. Оныттан бейіға да шүгі әйдін, әлінеға да шүгі болға деп өтті. Оныттан көмбі қормалан бері бі тетінне әмен орматын көрін, оныттан қолавыр бір сыл түрі өбіт бұрас күні берілдер ду, нерей берілдер ду, оныттан көрін, әті көмбі қорматын әме бері бі. Бос қолар берілдер ді? Оныттан бі иттірі берір сөйбіті көрі. Аманны өйді қосып қолавыр иттірі бердігетті. Оны кені ұлатыннан бірай Тәуелатындар бұдың ақсап. Үрт болағына хоп қосқындық бәрі де қолап. Үрт сүйін ұлан баран ұлатындарға үйді барар әтінде. Оның жанының привес көріде аңқай. Ол күрді болады. Отуға дейін ұлақан ұрт ұрық құхыларға хоп қостар бәрі дәқтеріне отуға дейін ұлқан программалар бәлдір әді. Хем бір бұ программа күрдік беге метон жоңы берер болақ бүтті иттер әдейін. Оғыз бұрос күні, оғыз әнен ұтчат сөйіні
кайстоа халлар чаттакси бир курдук бир курдук болоттон нелинега мевлелек болууну таанан бу кихи камнастанар балганята меңгулдар доготтанар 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 балганята меңгулдар онуттан бу быйыл эти инники кесен ар бутурун курдук эти сибиннене эметинник программага беребит уната атыгыме такка турар ону таанан бу биги уже билген курса нелинега атыга тахарары тахарары уже буланнан тени заявка хумёлрубут. Жон интерьер гер беги боллагына кулабур бүлү бөлө оттугер эти чугас оттугер милнеттен чугасы тачыларга милней арылах нелегиттен беребит эти новый хоккос көтөрүйтер сыхта ону таанан бу бетерет түбүртүн нирингириттен келер. Нюргриттен. Ото будь якусь кайда, котер фабрика тогунан. Якусь кайда, котер фабрика толох тогунан, кінер площадка ларамія манна будь якусь кай коракка. Ону тір діти нігін кайда джагаяти? Оттон билген хүрдөө чүгөй программа уулу турар тыхаайстутун министерствотунан бу скороспелые отрасли биле түргенник ситер калаалары ыланииттерер жоңго колобур хивилиген ити проект быхытынан транспортная агин төлөнүктак курдукат ити үпкатчы улустарга баран улустар бээлере программа ороннор же бихитине ону катары бихигере болбатак буллага дебит жукускайта көтөр фабриката ковохин сивине итер фермата итилер бары кирсеннер ити үле барыктак тинне бихи билем олурубут истебит оло. Алло, здорово, здорово. Здорово. Богорна, это Христофорова. Тох, и ты че, тебе не ненен, и ты хайнен берергет, и чуга еще. Антон, и ты курусаны, вон она, пятиса фабрикатан, улан, а ты лызат то дену, и ты лахпын, вон она, вон она, и ты брак там мыт, кырдывыт кэн хэмэ таба полбус курусалар келэчилэр ким бату чэ осынага аннуктары ба хаваса агыл бахкытыгар уна бидеми тога эдер туа курусалары агланга да тела бахкыты бихиги бу бытыя жана үксеви пенсиянен нин олара бут анна эти нек хэмэ таба полбус туахтары агылар гыт кайда хана агыс болын тинлик агылага тейген эте эхэ кантал бакыты. Ты же сапа в рекламировала. Якускай кинеди. Якускай кинеди. Курсалар атыланалдар. Ото балагынята оннук курса холовур бу уанагыс ыйгардылы бехе кайтилден туран баран батыга таккар. Огынан баран бу бехеге холовур былырын бехеге уанагыс тыгынчы курстан атылабыт. Бу тоо түттен, он нирингрет түттен, ону таһынан алта тыгынчы курса мирине түттен атыламыта. Онун хүрбеттен така тыгынчы курса тыга такыбыта, огынан баран холовур бу Хмыттават курса келдегинден бехи нара хагасты көрсөтөбүт. Кулабур тугамет бар болла сразу этин деми. Тогу дейт акына отчелбе курсаны бирде албаккын, бир улуска сыйга барда эки улускону көннөрүк кагып. Онунтан былырын токтан кухаган курслар келдерден этигин хугата. Онунтан быйыл дагы нетүлөнү алгыбыт. Итек билим курдук уанагы сыйда курслар келди. Былырын эти намга хүрдаан биттер ди. Дан үр биттер эти быйыл да алгыр булан наатлерди курслар. Ону таанан ону таанан. Бу итиңизден бехбит да. Истебит оло. Бу. Истебит. Оло чөкүнүнө. Чөкүнүнө. А бу кораттан афнасыгы. Бу наа чөй бир даачыны берегат. Ол кынан баран ити. Колобораш семиннени болот төхө семиннени колобора ийтен отон улатынларын семинне төрөтөн иңинен жарыктан якка барып ит ону болдан эхи эхендер баратын баян аяк төрөбө кын огоромдорун агалалар бит атыр семиндеде келлегана кыйын ишчибе кына баратын эмне хүмүтүн бар кынан баран хүмүтө кыйын туактаба кына огорон гиталлар орнугу
mehana var. İti tohtu bastı bir yerbeti bulu. İti gönderilenler, yitenler elbek. Siminini töreten olur vaktan mı kararlara? No. Yeşke tari de. İki ve diga mi? Üzeliye kanada diye hanım. Bakın olur. Sep. Sep. İtinne kulavur mannık diyen. Bihi vallahına kulavur sivinye emye beyte tuhunan tuhunan tuhta hevin kıl bulla diye vatta. Onu John üksüver ekkeler. Onu ekkeler gahayan dağına attamın sivinyeni bir ektek. Attamatak sivinyeni bir dağ ne mevruy dağ kulavur. Onun atan kulavur bihigi bilgin bu yıl itinlik sivinyeni yiterge daraşıvanyalarga bahane kahayistoları kıtarı onu tahınan iti mintrut linyetinin emye programma var bu John oluğu turktağ boları gər iti programma kifse neme ülele hatı olurup ütsep onun ıttın bu kulavur iti yakpit ete diyen kelenler bu manlık sivinyeniler bollahtırına bağlısta Беонна тохта деммит каяндаганы бу энхивиньян биаттан ребарам беревиттен болбатак. Этине кулабыр заявка выгытнан токоттон бу севинне да барара сүйү барара курса барара хүрдек белбек ветеринарына биле сопровождение лак болгон дебатта. Ол ким болган эрде огуз заявкалан эрде үлелехен үлелехен Bu vapuru bahar kahet. Tuh kalanların yan turanca. Da. Kalabur kedi. İyi tavır. Adil ne kalan doktor. Da da da. Da. İyi tavır canlar adil ne kalan doktorun sep. Onu baratın o belirli kalıtta. Hine barata veteriner ne yan tuh koridor bollar. Bir kanna kayaluska kanna kanna kayder evine gitar batayım barata ki barata bile rost sirkoz nadzoru kadar согласуют да нам барам барар. Олхим бихити иннеттен заявка хомиятып бит. Дитте заявка хомиран онно тухаян үлеге. Бу, например, горный луфугар батча бар ихтах дим, бу күнне бар ихтах дим барда эрдеттен оңлар. Уйылда жерде. Уйылдар. Аха. Эти мен нақ сүйүгө токтор гана бисе колабыр эти иччат сүйүнү үлүйгө эңин Tuğra ustuklar bar bu buttarı da ehe ulahatır tahta kaladak gitti. Bir ıçat sühüge bulurun yattan üleliği bit. Ha, bu, bu. Ona temiye kulubur eten her butum kurduk bir hige bahane kayıstoları da kadar üleliği bit, çahane cönleri da kadar üleliği bit, inne tuğta kaçça kuh. Onu da hınan ton emiye kulubur sühüne ılbıt gibi bu sühütün эмне ите иннекетен ар бүтүн вопрос бир битирим курдук баар итека халдырын баарара болу баар бу мандык үчөй бородотун тупсарынын баарара болу ол жинне баратыгер бие кулубур үлелехе бүт кас бийти кийини кетере ахайстолор итне шөйдү үлелехелдер аха де полина молотовна билген кылгас токто бул говор якпыт ону күндүз таштылар корачылар бири битин салгы бу билдер экендиктен үйт якпыт онан белем алар Дякую, дистанция, короче, бирибит, битехик, тюхимага сагаланар, тонте, севидвелихинари, кемкеленолоран, туймада, горхолдингтон, тихайствен, салатен, салаячи, палина, молотовна, кардашевская, келенолорар, телефоннар, бухол, банан, троллар, отедикки, 00616, отедикки, уомбир, 616. Детинари, кемкепсети, як ты, как ты, севидвелихинари, алло. Утюгнене. Утюгнене. Ой, бантронта, она лабитимне. Агар холден келин биреме аныгылы күрүлек үлөттө тасаннар кадере шевке хош фильм терилди бир студия ханан манны кетикле якын барабын бонусна системени келлерен бу кварата вактарын аны бу кваракка тула олорачы шибинге этиген нада ячыларга бонусна система кидана качок тактырына окей каны сайынары кандары каны бары балыгыңга Bilinki yaka basıya lar basa diyen basa bağır. Kığın dılıyan şap, sayın dılıyan şap. Et politikatı ver. İti bonusun sistemini kildiren et. Jongo, kümülüzer politikatın programatını orada kuna kada bulan şap. Yana. Üsse bir bar, iste bit. Doğru abalırın. Doğru abalırın. Doğru abalırın. Arayı sana
это холодно, кое-где на это севиня у тохтатан, курсина тохтатан, а на индюктен барето. А ты курсина? Холодно, когда на дельвате ланкачиклери хазни севетер валана, курса когда халкта, если ты на сасе делам кухнелер валю бетан тахафиле. Олондук нам бери чахна жондорондук, холодно тохтан иктен олорлете. Хабаристах булун септин, чаттах булун хеппите, ханах идея нахаждах тохти ханугити. Я это эти итин биеттало навит, к нам брали минколи бар бутуй мадагор холдинг тарилите жентон бар серлар жем бубатах боллади. Игине нелинья комелос пикки жем курду поланда. Холобур тебо индюго ланите, уосина атин корунера галы. Амбастан бу бонусная система дианети, ага, эти нага чугеп, бие холобур бу мане уретем корем брамут мане улени эмия хангардык, потом нонна бу холобур бу идеяны олакка кирере болдар эмия жонго тухалак болот, ватта жонго да тухалак болот интересный идея болот, ватта бу манан чугеяти, онан оттон мактал эти идеен биетине илжеретен корюкпут. Онан оттон быйыл бу эти этен харбутум курдук тхаэстатын министерствотунан билген белемнехнинен билген правительство урага таккан те түргенник ситер салага көмөгүнлары турат. Колобур ити черчитинен бияха хыл хадача турарлар бу кугу кахы бу индюкта болун эмие манна үлелехин ден хаданне берелдер. Ону колобур оттон бии колоб итинне быйыл биги итинне колобур үле барар түгенигер заявка кирер түгенигер итинне бу жокускай коракка икки улахан кахайстыба бар бахна кахайстыалар ити кугу каха калан тохтулар атылылар. Ага, ону бии колобур кинерге бу кугу сымытынан даганы тугунан инкубатордан даганы ону тыннакты да атылылар бии колобур заявка бар болот ити кайсы олорыктары мөлөлөрге булан бар. Индюк деген септечи. Ким туу барынын булган? Индюк деген хөп, индюк арыча биле улатырын улатыр гынан бирин таха үйөлөл бак булган тоо партаттан үлүттөн тутулуп тагы. Кандай булган? Ага, анан тоо үшүгөй бу үшүй этилер. Итинде холобур бир быйыл эмие үлөлө хатылыр бут. Сеп, эстебит алу. Үчөкүнүнөн. А когда слушал, то Валерий Иванович темен. Прокопий Алексеевич сегодня отделяли к нему урок программу, говорит, подвесили программу, это будет еще месяца, когда хочу идти, где я был сразу, то, что она, сразу вопрос-ответ кидает, еще это же оно четко, ясно, конкретно, говорит, это бы гарантно, вопрос опять же, ответ там на. Он был, я командник тенетарина, мы берем участник, он был, и то он, то Савлаха, Кирилл Савлаха, Михаил Ильич, Николай первый президент мандык программаны килдерен турай. Түргенлик ситуацияны килдере. Семейная экономика ден, улахан государственный программалары. Михаил Гефимович килдер бит программа. Красноярскайтан Чивини Алпупыт, он Новосибирскайтан Нюрингриттан Курица алын. А для кай чуэдик бар бэдэ бу программа. Жонныр вар эдэ. Тох тэнэрэктэк манна улах семейная экономика ден элдак кирисен туалах программа. Ондан үчугай махтал на новое, я хабу программа. Это программа с сокангом баридит полиномолотов на теди. Ник джахал кирэр турадден. Ула ты вилла, ты сокангир курдук болан тақсар болан. А, он курдук. Коррэр тимне бандык туу итар. Сюхлерге кандык барудалар бира. Иду тинне кандык тубас битнен. Оттон хуа кандык тубас битнен дем бол бака бия кулабар мирней улуугар. Бягат итнен тура. Бягат итнен тура кайстылар бутер болда. Ватта кулабар мирней улуугар бу чорна пиострай диен, сементал диен бурудалар балдар. Ону тахынан бу нөмүгү барда улахан бастакы австрийскай биле каннак сөйлөр келен тураллар. Олар оттон олар түрөктөрө хайдан бир бөттүгөр сементалдар тураллар нөмүгөттүгөр. Онтон бу жокускай корот өттүгөр
Бородалар бытите гостин канна үттәсе бородалар. Этен дә бу сөйләргә огыстары бере бит дидең дә бетер. Ота бие. Иттен багалактан да кулабыр. Бие кулабыр огыстары бере бу хайсты бетнен. Хәп хайсты бетен үтчәт сөйләтүттән тәһәттән ите кахалар ихтаҗ. А, бәятен күренәт. Бәятен мен күренәбез. Оны таһынан буллана бие хайсты олар бит. Племенә хайсты олар ите кладавая лёкма ите бертте ите нәмгәтте ите племенә хайсты олар. Хәп ул бытнан киндер бу атыга тарихтар бу үтчәт сөйләрен. Итне тәһәс юны да тарихтарын сөп огыстар. Ол уже тухунан тухта. Ол уже тухунан бравлы. Истебит, алло. Алло, истебит. Да. Алло. Ага, истебит. Алло. Ага, ыйыт. Өте күніне. Өте күніне. Тәбе әйттен ұбутов. Өте күнде. Тәрі, ыйыты күн. Бұл жүйе программа өлі тұрыр бет. Оны әйті өте әбетін мізді қайдан бұл ақты кеті ыйыты. Итиге берегати. Күйүнү. Чекчек күйүнү берилдер да. Аа, чекчек күйүнү. Әбілің үші дүбі харыңды тия сәфе әтінді. Бігі үтчет сүйіні тәті әтін әр бұтым құрдық. Бігі қағайсты олар бұд бар хердерігер берел ұры бұд. Оттан тұбы кәвәйет түгер бақа қағайсты олғыт су. Олғынан барын әті бұп бұрғымы көрек бұдын әпіп. Оныттан бұ менісі бұ түгеннен тұғынан әме ұлыс түй қағайсты отының управленияларға қаранан әтекпін бағарабын. Қолабыр бұл заявкалары сол бұт әме қалара чүгіғата бұтты. Онан тұн заявкалары күйтәбіп, беге заявкалар кейлі тұралылар, оғынан баран түмек бүтін нада. Өссі, онан тұн бұ беге құлавыр сол барына дағаны, сол тұрдағына дағаны бұ сөйхіне ағы құрыстаны тердерге білім олыра бұтсы. Онтан тұн бұ көбәйі өттін, көбәйі өттін бұ пұрғын құлавыр бағалақ бар болдағына әме көретәбіт. Это дина баглах дигнал баг элбах булуди. Оно те улус администрациялары яны чу дүлел яхтырнады бит. Ага, улустар чу дүлелен. Бу манна хүддә чу дүлелер бу хлавр горнай улуга те. Маган тен һәр битра горнай улуга, амма улуга. Бу чуравчылар даганы буллун. Намулуха, бу заявкаларын уже бартын чөкөтөн олороллар. Келдер олороллар. Өлөхмө улуха, бу улустар бары заявка уже берен олороллар. Эти хивиняга даганы, курсага даганы, онуттан кайстылар бары төлөрөр, бе кайстылар ктары, эти чат сүйүнү береге мөлүлө олоров. Истебит, алло. Алло. Да, истебит. Эти күннен. Эти күннен. Бу чөрөп чыттый, бан тоңорөп чыңгыдыр. Ага. Итак, гора холдин телевите на хачвете, это хайство онышкинен. Так, иди лелере тон тох. Мне идти маннах. А гора холдин тэ үлехтэ телепени ванна үлехне хантам барар. Тох бюджеттен кинбете улачати. Хайстолардан бүрегенданылан үлелирду или иллер бартын бета жаярду. Дахтуа устуга ити болла. Беге кулабыр, бу ити агрохолдин терилтетин ихинен этен харбутым курдук. Нюрингири птица фабриката, хата сивну комплексата, кладавая, локма, мирней. Ити эхоферма жокускай, каналастан бөртөөнүн өмүгө отделенияда кирен олороллор. Бу маннаттон бу агрохолдин, эгер бу кахайстоолар бары бээлере үлелән қамсаған кендер бәліре үптәк астағы олыр. Тұғынан үптәк. Тұғынан. Онтан бұ агрохолдин үлехеттері ұлабыр папыка тоймады оны агрохолдин бұ икен тұс тұғынан тәрілтедір болақтыра дебетті. Бұ манна қантан үптенен қатшындалынан олыр ұғытой кер болақтын. Бұ манна жегіне бу фон тоймада фафка фонда тыгар бу үлелерге катчык электеге тегенен баран келбекке турар. Онтон үлехин ден буллага дебет да. Онтон бий буллагына бу оңрон тахар бутнан
бо терилтилер бүтү кайда хулелен хамсан такалларынан ону тахынан беге кулабур бу теер тахар хулелери гытолоробут беге бу кондукорум агала олоробут аха ону тахынан бу республика бартыгар хуоттан улаханын бу беге терилтилер бүтерек ону тахынан бу республикага беси саскы хысемелерин техниканы агала олоробут сакаспи ондон биле наха жон маньорлор бадакпыт Sen beyabitin körünün olur. Beyabitin körüne bir daha. Dah şüge, şimdi bu olara, şimdi bana şu dah kılgas bile mi kaldı? Sen bunun bir barını itaren de bu kursa, te broiler dremiye ağlamıştı gitti. İti broiler den hağa kayısqanan bir bulurun tığınca çöpüskanı. İti bir konuktak çöpüskalar broiler denelder. Ulan dağdırdım broilerin öyü kuritsi bolar bulaktıra divatta. İti ne bulurun bir tığınca kursan ağlamıştı. Атылабы пүчүрдөх түргенлик бар бута. Онтон быйыл бу коловур булыр бу заявката быйыл элбеге мехе. Онун заявка бүтүнөн бу курсалар коловур бир күннөк чопускалар келелер. Ону кайы кетти. Оно метен хеленяга тыга тарыбыт. Капситивитка кайсы бит өрдөл кансы гынак капситилер ордубут. Буганны капситилер сөйдел биектере, оннотон баргыты өтүнү ситини барабыт.